Peb sawv daws sib tw mob xwb ces koom tso dej los tab sis mas ho fiv lub yeem pem no thiab na sawv daws. Yeej ntshai kawg nkaus li, tab tom fiv yeem na. Tab sis los li lawv twb fiv yuav tas lawm. Ntawm no yog peb fiv rau peb sawv daws ntag. Nag hmo lawv tuaj ua ib co, hnub no neeg tsawg tsawg tas zoo nkaus na. Daim no daim npas xis los pes tsawg leej? 46 leej. Tso dej, dej, tsis sab. Quam tsis los li. Yog Hmoob Muas xwb, dab tsis txawj. Tau hais li cas los thov nyooj khwv nyooj txim zoo kom tau, thov nyooj khwv nyooj txim. Mej tub mej yaus tsis paub, tsis pom thiab ua raug, tsis paub thiab ua tub. Khaus kuam yog ib hnub hnub no. Los twg? Daim ib tau tshua tsaug tsaug tes, tseem tuaj thaij rau nej sawv daws tau saib no khwv kiag. Kev li cas los? Kev li cas? Hais koj 30 los? 30 los? 30 ntshua ntawd. Nyiaj 46 leej. Neeg 46 leej. Xav ntshe khob qhua no. Khob qhua xya khob qhua. Yog ntawd koj sau lawm hnub. Tus thib rau yog Nyiaj Npis, tsib leeg. Tus thib rau ces kuv ib tus tub hlob no. Thaij li ntawd xwb na, tsaug tes.